Tallinna pered saavad nüüd oma lapse saamise unistust kergemini täita, sest Lääne-Tallinna keskhaigla hakkab pakkuma maailmatasemel viljatusravi. Uue sisseseadega labor annab lootust ka neile, kelle see kustuma on hakanud. Kui varem tegi Lääne-Tallinna keskhaigla viljatusravikeskus koostööd eralaboritega, siis nüüd on keskusel olemas päris oma embrioloogia labor, kus saavad kokku naise munarakud ja mehe seemnerakud. Teisi sõnu jäljendatakse bioloogiat nii palju, kui seda tänapäevane tehnoloogia võimaldab. Siit aknast tulevad inimese munarakud, naise munarakud. Siin me otsime nad üles, kontrollime, kas nad on õigesti viljastunud. Hoiame neid sellises inkubaatoris, mis näeb välja nagu külmutuskap. Aga see on siis koht, kus, mis imiteerib siis naise keha kõige enam ja siin kõik see maagega toimubki. Olemas on ka suur masin, millega saab ükshaaval süstida munarakke, imiteerides siis ikka looduslikku viljastumist. See on nüüd selline imepärane mikroskoop, mis annab meile võimaluse nendel paaridel, kuidas kui seemnerak ise ei suuda munarakku sisse minna, seda neile kaasa aidata. Et siin on meil näha väiksed nõelakesed, mille abil saame siis sisse süstida spermatosoidi munarakke. 2020 sündis Eestis 670 last viljatusravi abiga. See moodustab 15% elussündide koguarvust. Viljatuse probleemi kogeb Eestis samuti 15% paaridest. Üks kolmandik on tavaliselt naisepoolne põhjus, ühel kolmandikul on mehepoolne põhjus ja siis üks kolmandik on selline, kus põhjus jääbki lausa ebaselgeks. Maarja on näiteks üks nendes, kes ei tee saladust enda ja paarilise viljatusest. Tänaseks on ta aga rasestunud just emakavälise viljastamise kaudu. No meie saime juba teada umbes selline 7 aastat tagasi, et meil on mehepoolne viljatus ja siis umbes äkki selline 4-5 aastat tagasi tuli välja, et on ka tegelikult minu poolne viljatus, eks meil oli selline nagu kombo. Tänaseks me oleme nii kaugel, et mina olen 20. nädalat rase. Katri, kes on 40-aastane, on otsustanud oma munarakud külmutada, et need sobival hetkel käiku võtta. Naisel on ju ikkagi selline bioloogiline kell. Me ei saa otsustada, et me saame lapsi, kui me oleme 45 või 50 tihti. Kuid minu praegune olukord ei võimalda seda otsust teha siis nii, et ma oleksin selle siis tõeliselt nagu läbimõelnud ja ma ei taha seda võimalust enda jaoks mahamata. Munarakkude külmutamine on ka üks osa viljatusravikeskuse tööst ja seda tööd tuleb Lääne-Tallinna keskhaiglas päris palju ette. Samas lubatakse ka seda, et abi saab üsna keerukatele viljatusprobleemidele. Tallinn pikendab 4. koroonaennetuspunktis tasuta kiirtestimise teenust 16. jaanuarini. Nõustamise vaktsineerimispunktid Haabersti Rimis, Kristiine keskuses ja Lindakivi kultuurikeskuses on argipäeviti avatud kella 12.7. ja nädalavahetusel 10.5. Vabaduse väljaku nõustamis vaktsineerimise testimispunkt on avatud iga päev 9.9. Ühtlasi saab jätkuvalt ka 4. koroonaennetuspunktis eelregistreerimata vaktsineerida. Pärast 16. jaanuari jätkub tasuta kiirtestimine Vabaduse väljaku ja Lindakivi kultuurikeskuse koroonaennetuspunktides. Maaomandi küsimus on tekitanud paljudele inimestele peavalu, sest ikka ja jälle leidub inimesi, kes teiste arvelt elada soovivad. Nii oli see ka Tallinnas Hargi tänaval, kus tänava omanik takistas aastaid selle ääres elavatel inimestel tee kasutamist. Tallinn otsustas elanikud raskustest päästa ja kümnete linnaste kodutee ära osta. Tallinna linn otsustas ära osta Haaberstis asuva Hargi tänava, mis on paljudele inimestele ainsaks koduteeks. Hargi tänav, mis asub Haabersti linnaosas, on juurdepääsuks 39 kinnistule, seal hulgas 2 koruselamule, 31 pereelamule, 5 hoonestamata kinnistule ja alajamale. Kui Ivanišvili tänava 2011. aastal omandas, paigaldas ta selle otsa liiklusmärgid, mis andsid teada, et tegemist on eravaldusega, kuhu tohib sisse sõita vaid omaniku loal. Tänava elanikud eirasid üksmeelset keelumärke ja said pideva psühhoterrori saatel siiski koju ja kodust välja. Minu meelest praegu läks nagu paremaks. Ma ei tea, kas see omanik on surnud või midagi on toimunud, aga nagu kõik on korras. Kui taksaga oleme sõitnud, siis taksajuhid on öelnud, et nemad siit kaudu sisse ei pööra. Et mõlemal pool on tegelikult nii-öelda keelumärk ees, et ega suurt muud probleemi meil ei olegi olnud. Tallinna linnavalitsus otsustaski inimeste probleemi lahendada ja osta välja Haabersti linnaosas asuva Hargi tänava. Taolise probleemi puhul ei ole lahenduste leidmine kerge ja sisuliselt oli linnavalitsusel valida 2 variandi vahel. Kui me räägime
osast territooriumist, mis kuulub siis kellegile, kelle valduse kaudu peaks tulema juurdepääs, siis selleks on olemas sundvalduse instrument. Kui aga me räägime tervest tänavast, nagu ka antud juhul, mis ongi tegelikult mitte osa kinnistust, vaid tegelikult ongi tänava maa, siis sundvaldust osaliselt seada ei ole võimalik, ehk siis tulebki omandada terve tänav. Haaberste linnaosa vanema sõnul neil väga suuri vahendeid abistamiseks ei olnud. Üks võimalus oli see, no, et inimesed pöörduvad kohtusse ja teine variant oli see samane sundvõõrandamine või ostmine. Aga jah, no, kahjuks see võttis nii kaua aega, aga õnneks on varsti on see probleem lahendatud. Otsuse peab veel kinnitama Tallinna linnavolikogu. Tallinnased saavad hakata energiahüvitist taotlema alates esmaspäevast. Ülekoormuse vältimiseks linnaosa valitsustes soovitatakse seda teha elektrooniliselt. Kas teie plaanite energiahinnahüvitist taotleda? No ikka plaaniks jah, sest natuke liiga kalliks. Ma olen kuulnud, et saab ka niimoodi kuidagi võrgu kaudu, et ei pea nagu ise midagi tegema. Interneti teel? Interneti teel, jah. Ja plaanitegi internetis? Jah, jah. Ei plaani. Et meie jah, elu aseme kulud ja sissetulekud on just parasjagu niisugus, et pealegi meil mõlemal on fikseeritud hinnaga elektrileping. Ma plaanin küll, aga mulle ei anta kahjuks. Läksin energiatoetuse kalkulaatorisse. Et jah, väga kahju, aga et ilmselt ma jään sinna piiri peale, kes peab ise hakkama saama. Energiahinna hüvitist saab taotleda oma linnaosa valitsuse sotsiaalhoolekande osakonda minnes paberkandjal või elektroonilise siseteeninduskeskkonnas aadressil taotlem.tallinn.ee. Kindlasti me soovitame teha taotlemist praegu e-keskkonnas, arvestades koronatingimusi ja ka tegelikult koormust, et kindlasti on taotlemine e-keskkonnas lihtsam. Toetus saab küsida eelmise aasta septembrist alates väljastatud arvete kohta kuni käesoleva märtsi arveteni. Taotlusi saab kokku esitada tagasi ulatuvalt 5 kuu kohta. Võimalik on taotlused ka kuude kohta kokku summeerida. Vajadusel saab korteris elav taotleja vajalike andmetega dokumentide saamiseks pöörduda ka oma korteri ühistu poole. Kui taotlemisel tekib täiendavaid küsimusi, saab helistada Tallinna energiatoetuse infotoe telefonil numbril 6163 00. Eesti olümpiasangarid andsid Suusaliidu 100. Juubeli puhul lastele suusatunde. Et lumerikas talve ära kasutada ning suusasporti populariseerida, lustisid täna Gert Kanter ja Kristiina Šmigun Vähi Tallinna suusaradadel. Lastele õpetati, kuidas suusaspordiga sina peale saada. Väikesed suusasõbrad said täna uut tehnikat õppida olümpiavõitjate Kristiina Šmigun Vähi ning Gert Kanteri käe all. Kuna rada oli sulatõttu üsna jäine, olid esimesed tõuked paljudele keerulised. Eks ta läheb natuke üle kivide kändude, et kuna tõesti rada on libe, siis kui on tõused, siis see ikkagi sellest tõusust ülestulek on see, et tahetakse jäljest otsa üles minna, et seal on vaja sellist natukene rahulikumat tempot ja natukene teist tehnikat. Suusarõõmu ei rikkunud aga ei libe rada ega alguse raskused. Kokku oli tulnud pea 20 last, mõni esimest korda, mõni aga juba vana kala. Ma pole varem suusatanud selle pärast. Mul olid suusad, aga meil polnud aega, et suusatada. Kui on talv, ma käin kogu aeg suusas. Aga mis sa siis täna siia õppima tulid? Sõita nagu korralikult ja õppida uued ringid, et isaga ja emaga tulla siia. Kuigi esimestel minutitel toimus korralik kaos, said väikesed tulevikulootused üsna pea olulised trikid selgeks ning püsisid ilusti suusarajas. Kuigi ma ise kooli ja suusatundides olin pigem see, kes pärast esimest 100 meetrit ennast mets ära peitis, siis olümpiasangarite käe all tundub küll mitmeid uusi talente sündivat. Ma olen suusatrenni vahesti. Lähed lausa trenni, nii väga meeldis. See talv. No siis kui ma saan suureks, ma tahaksin tegelikult minna laske suusatama. Laste suusaoskust ja huvi mõjutavad ka ilmastikuolud. Lumeta talvetel suusatada ei saa ning ka jääs raja peal on raske positiivset meeleolu hoida. Kui pingutus on liiga suur, tekib lastel soov loobuda. Seetõttu oli treenerite peamiseks ülesandeks laste toetamine. Suusasport on füüsiliselt väga-väga raske spordiala ja siin on ikkagi seda suurt tahet ja ütleme järjepidevust vaja. Et varangi, et see esimene samm peabki olema siukene hea maitse suhu saamine. Lõbustund sai veel viimase lume peal toimuma, kuid tänane suusatund jäi kampaine viimaseks, kuna Saaremaal, kus järgmine trenn pidi olema, on paksust lumest alles vaid mälestus.
Salme kultuurikeskuses saab jälle nautida nimeka kultuurikohviku Leelo ajaloolist hõngu. Mitmed nimekad näitlejad, kellele kohvik omal ajal osa teiseks koduks oli, meenutasid taasavamisel vanu kuldseid aegu. Leelo tort toodi sädelevate küünalde saatel sisse ja iga külaline sai suuseks. Mari Jürjensi kontsert andis kohviku avamisõhtule mõnusa tunde. Leelo oli kultuurikohvikus, teatri inimesed kui ka kultuuripalee külastajad said istuda, kohvi ja konjakit ning kunagi kuulsaid Moskva saiu nautida. Eile meenutasid mitmed linnateatri näitlejad oma kokkupuuteid Leeloga. Kuidas tänaseks kadunud Jüri Aarma tormas sealt suure hooga ja ütles, et aime! Ütles siis nüüdsekski kadunud Aime Lutsarile, kes oli minu näiteringi juhendaja. Ja loomulikult ma mäletan neid plekist 1000 doose, mis oli pooleldi vett täis ja kui sinna vastu läksid ja see ümber läks, siis oli pahandust palju. Aga vanu aegu meenutas ka toonane diskor Raivo Raida. Nimelt peeti Leelos 80-ndatel ka diskosid. Siin toimusid tantsupeod, kuhu mina siis esimest korda jõudsin vist 10. klassis 1974. Mängisid Andromeda, mängis isegi Ruja, võimalik, et need olid kontserdid. Ja Leelo siis töötas siin all nagu nii-öelda puhvetina. Ta muutus tegelikult selliseks küllaltki ainulaadseks omas ajas diskoteegiks, kus ei olnud ainult tantsusaal, vaid kus oli nii-öelda kohvik, eks oli võimalik võtta mitte alkohoolseid jooke ja täisealistel, kui ma õigesti mäletan, isegi alkohoolseid jooke. Kohvik uuendati 60. stiilis. Kuigi sisu on loomulikult teistsugune. Plaanid edasiseks on aga suuremad kui kunagi varem. Kogu see ehitusprotsess ja kontseptsioon ikkagi näeb ette selle, et siin toimuvad kontserdid, luuleõhtud ja palju muud. Et see on justkui selline Põhja-Tallinna kalamaja kogukonna kohvik, kus inimestel on võimalik kultuuri tulla nautima. See taasavamine tähendab juba uuele põlvkonnale nendele eelokohvikut ja nendele eelokohvikus, ma arvan, on mõned asjad teistmoodi, aga mõned asjad täpselt nii nagu olid nende kas vanematel või vanavanematel. Vana Leelot meenutavad uuenenud kohvikus näituse nurgake ja kirja pandud mälestused. Suur tänu!